ကိုက်ခုတ်သကြား မြွေဖားကင်းသန်း ဆုံးဖမ်းနတ်တိုက် ကိုယ်၌ပြုသူခွင့်မူရှိရာ မည်သာခန္ဓ ပရိက္လှကို နေ့ညခါခါ ရွတ်ဖတ်ရ၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း အဆိပ်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် ခန္ဓသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Sabbādivīta jātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yannāseti visaṃ ghoraṃ tiṭṭhañcāpi parittayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbarā sabbapāṇinaṃ, sabbaso pi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hehi, mā maṃ hehi dvipādako, mā maṃ catuppado hehi, mā maṃ hehi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ. O rakkhaṇu khandhasuttaṃ. Khandhasuppayutto မြတ်သည် ဟောတုမာကံ ပရိတ္တယ စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညာသည့် အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhaṇu ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ အဆိပ်ဘေးဝေးကွာလွတ်ချမ်းသာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ သာဇာမျက်မှန် ဒေါသထန်၍ ဘေးရန်အပြင်း သန်ချေခြင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘန္ဓ တွေ့လကမူ မောရသုတ်ပင် ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုး ရှိခိုးပြုလျက် နေထွက်နေဝင် ရွတ်တုံဆင်လောလို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း အချုပ်အနှောင်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitā rakkhā mahāsattaṃ vanesarā. Cirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhesu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ. O rakkhaṇu morasuttaṃ. မောရသုတ်ပရိတ် ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုမာကံ ပရိတ္တယ စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညာသည့် အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhaṇu ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ မီးလျင်လောင်ပြီး ဘေးကြီးရှိက ဝတ္တပရိတ် အောင်ဟိတ်သရဇယ် မီးဘေးပျက်၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း အန္တရာယ်မီးဘေး ကင်းဝေးစေရန် ဝတ္တသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisampariṇibbattaṃ vuṭṭhajātiyaṃ, yatthatejena dāvaggi mahāsattaṃ vivujjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamuuttāya tissakariyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mātapitā sikhī, vijjeti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Vuṭṭhasuttaṃ urakkhato. Vuṭṭhasuttaṃ ဝတ္တသုတ် ပရိတ္တရား ဒေသနာတော်မြတ်သည် Hotumakaṃ parittayaṃ စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြည သင်အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား Rakkhato ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ မီးဘေးအဖြာဖြာကင်းဝေးကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။